Чечек ӗмӗрӗ илемлӗ, анчах кӗске, пархатарӗ те ҫеҫке сарӑхиччен кӑна. Ӑна туянса кӗсье ҫӳхетиччен сыхланнӑ укҫапа чирлӗ ачасене сыватмалли хатӗрсем туянма йыхравлаҫҫӗ шкул вӗрентекенӗсем. Ачасем пурнӑҫ чечекӗ теҫҫӗ. Чӑнах та вӗсем черченкӗ те ачаш. Чирлисем вара чечек пекех сисчевлӗ. Паллиативлӑ уйрӑмра выртаканнисем хӑйсем тӗллӗн сывлаймаҫҫӗ, апат ҫиеймеҫҫӗ. Пурнӑҫпа вилӗм тупӑшӑвне ҫакланнисене ҫӑлма питӗ нумай вӑй кирлӗ. Эпир хӑйне евӗр чирлӗ ачасемпе ӗҫлетпӗр. Анчах та ачасене кӑна мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсене те пулӑшу кӳме тӑрӑшатпӑр. Ӗҫӗ, паллах, ҫӑмӑл мар, анчах та пархатарлӑ. Эпир кашни ача сывлӑхӗшӗн вӗҫӗчченех кӗрешетпӗр. Кашни ҫул пирӗн отделенинче 250 ачана яхӑн реабилитаци тухать. Паянхи кун тӗлне ачасене сипленмешкӗн условисем туса панӑ. Анчах та реабилитаципе сенсор пӳлӗмӗ пулсан тата та кӑмӑллӑрах пулатчӗ. Ыранхи куншӑн кулленех кӗрешекенсене сывӑ ачасен ашшӗ-амӑшӗ пулӑшма хапӑлланӑ. Ася Штейн пуҫарулӑхӗпе 3 ҫул каялла пӗрремӗш шӑнкӑрав уявне килекен ачасем вӗрентекенне класс ячӗпе пӗр ҫыхӑ кӑна парнелеҫҫӗ. Ытти пухнӑ укҫана вара пӗрремӗш гимнази тӗслӗхӗпе сусӑр ачасене сиплекен сыватмӑшсене ӑсатаҫҫӗ. Меньше трех собрать это... Ҫапла майпа сахалтан та 3000 таран пуҫтарма пулать. Чи нумаййине калама йывӑртарах. Кам 500, кам 1000 тенкӗ таранах парать. Чӑнах та, лавккаран туянас пулсан пӗр ҫыхӑшӑн сахалтан та 500 тенке яхӑн кӑларса хума тивет. Чӗрӗ чечексен ӗмӗрӗ кӗске, илемӗпе эрнерен ытла пурпӗрех савӑнтарас ҫук вӗсем. Хӑйсене хисепленине вӗрентекен ача тӑрӑшнипе те виҫме пултарать. Ҫавӑнпа та вӑхӑтлӑх савӑнӑҫ кӳрекен чечексем вырӑнне урӑххисен кун-ҫулне ытларах вӑхӑт парнелесси вӗсемшӗн сӑваплӑрах пек туйӑнать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Юлия Важенина, Расиль Мухаметов.